label on. Yeah. Ka se le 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 a. Le reception ni ko. E mo ka ko e. Mai lele. Nei ma mo le le la ka mai. Laulii la lea. Welcome to Laulii. Welcome to Laulii. Ia se vaaiga aku le gaga i lalo i Laulii magaia mai galu o le sami. Ia galu o le sami. Ia kou silasila atu magaia galu o le sami. Ia matagofie lava ia i ia o le aku falega ga le vaai atu i Laulii. Ia o le tatou atunuu pele o Laulii. Laulii. Ia o le tasi foi o nuu e sili ona lea o lo o tulai mai ai ia si o tatou sui foi lea o Pauga a Tui Mata oi foi O te o Matavui. Tui o te o Matavui. Ia ka mo le kala lei ia e ia vai ma io aku maunga la i lava silasila ki ai. Ia ma lalo aku le vaavaai aku le lo ia Laulii i le sami ma lona kaligalu. Ia o le afioaga lenei o Laulii. Ia ia tasi foi o afioaga tautaua i so tatou atunuu o Samoa. Ia kalegia foi ona tupulaga. Ia ia ai aku le matagofie e mamā magaia ona laufanua. Ia o Laulii, Laulii, ia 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 matagofie ia ia Laulii. Hello Mark. Asan. Hello. Ai mo mai. Mai se foi o toa sila sita malo le mai mo mai. Ia o le afioaga nei o Laulii. Ia ka mai ko le Tuisamau. Ioe. Ma le vaai atu ngā i lunga i aku maunga. Ia, ioe. Le kafa mai ngā o aku maunga. Ia, ioe. Fai foi singa leva ngo ola i nguu i ola o luka nguu. Io vai kai mia e. O silasila mai ia. Ia o lo faasolosolo atu le oi o Laulii ma ma le nuu lele o ia nga. O Laulii ia. Ia la ko mi e fai kunga mau a o le whakanga o Laulii le nunga i a. Ia ia se foi o le anga e i vai aku whakalimalo ai whakalimalo. Pe ia uma loa Laulii o Laulii ange uma loa Laulii e whai sa mamonga lea sa o lau i la lea ka laka i le whalo ngā o sua la ingo sua ai ngā ma ma kou i se me i kua ki o ngai ko le auala sa ngofo i fofoga. Ia o si tatou afioaga lea o Laulii lea ua oo mai ai Laulii lo kula'i mai kala le a teo Matavui a ia pauga a tala lelei noi le afioaga nei o lo iai foi ngai nisi magogo gofokange mai nei ia mai se foi ni magogo o faiāvā mai nei. Laulii Primary. Ia Laulii Primary lea o luma aku i faleoloa Frankie ia vai o kuku vai vaisi magaia. Ua pei ia na tama'i shopping center foi gale ia ia nuu ia i tua. Faatalofa atu Gina Pese, Tavae Toto Maota, malo le soifua. Ia aemaise foi o sina tala tofiga o ia. Alofa ia te oe le faletua o Mulipola, le alii matua o Mulipola. E malo le soifua. Lagi ma po o lau afioga foi le faletua o le tiakono. Ia o nei Laulii. Ou te manatua Laulii e sosoo loa Laulii ma le nuu lea o Salelesi. O le usoalii. Sa. Tolo, o Tolo, Tolo tau, tau tai o le vao. Malo Tolo, malo Kolo, malo foi Faimaa. Ui, ia koe Faimaa. Faimaa, Faimaa le o e kule. Talofa Faimaa, malo mai moa mai. Ia, o lea ma te agai atu i o i mea o o lo o i ai le aoga a Vince. O le aoga a Vince o la e olo agai atu i tua i fea foi? Tua i Josua i o i kia Josua ea, o e sao ea. Josua i Lotofaga, ah, Lotofaga po o. Ngā le vao Lotofaga ma Tiavea po. Tiavea. Ia faasolosolo mai loa le i fea foi le nuu. Faasolosolo mai le i Piula. Piula. Ia, ona oo loa le gagi perform loa i le tanoa. Le usolii la lea. Lea. Mauna pe alo ke ma o. Ia pe ka lo lo mai mai ko o mai i mau. Ia mau ma leoleo pe. Ia o le poloka ngā leoleo o lo o faia. Checkpoint a leoleo. Ia checkpoint lea leoleo o lo o faia i nei o ke iloga po o le siakiga o ni laiseni. Ngā mea uma faapena. Ia. Malo i ai. Soifua laulelei lau susuga. O ia, okay. Hello. Alo soifua. O fai se kau ia, o le mea fai se kau. A kau ai mo se a. Maua ai mo se sikulimi o le afiafi. O vevela le la. Ia le. Faafetai. Fa. Ia ngai leoleo ma ngai leoleo la e lengi tip. O leoleo masani. Ia ngai uo foi ia masani ia leo kau mai le auala. Ke o faauiga se se apo se tip le ai. O ngai leoleo masani foi ia au faigaluega i Samoa ia. O ke valaau mai fai mai. Tole, aku e whaakali mai. Ia le ua mausi ava ngo koe whiloa ia ia. Ngā lau wa koe se me whakau se lak whanguingoa ngā vela la. Ioe. E whaingofie le galuega. E ua kako vai poa ia mea ia e le whape kusa uma leoleo. Ioe. Ma wan mea ia le ua kula i whaingamālō ia Samoa ia e pakingo a ia a o le galuega ia leoleo lo whaakingo la kou galuega e leoleo i ku i kua o le puipuiga ma le malu puipuiga o luga o le auala fegasoloai o tagata ngai e tele foi aga i tagata e e tele aga i tagata e feoai e leai ni lakou laisene. Ke poe a kau ka mai. Ia, ngā la ua o usoalii nei a. Le usoalii. Le usoalii la nei o mai ai. O ka sao Ia, sao. masau sao ka Ia la kulo whakau ma leoleo la e checkpoint. Ia, e fai whai ngā checkpoint i kua nei e le kau whaikiki e foi leo ka masao sao. Ia. A se sila ngā makagofie fale, magaia fale. Vai. Ngaia fale ma ngaia kai i le savili. Ia, o le vaai atu kai i le sami. Manatua foi aku o ngai afioaga ia, laitiiti le lagoon. Laitiiti le aloalo. Ia, mea foi lena e faigofie lava ona tele mo le i'a foi lena lea o agae o ma i'a ia pei o o tauga o o le atule pe a ona ae ana e ana sau a le atule sau mai tai le ua ofi mai le ava ia sau loa tamai aloalo lava le faigofie lava ona maua ai. Ia e manaia mai luga o matagofie mai ia. Ia o le agai atu i o i le mea o lo o i ai ia le aoga a Papatoetoe High School o lo o i inei i Samoa mo le lua vaiaso. Ia, a nei la le e o ai i tua i fea foi le mea. La ua o i tua i Josua i o i Lotofaga. Josua, ia mai loa la ia faaiu mai Piula. Ia Piula. Ia, foi mai loa i Piula. Gagei loa le afiafi po o le kaleoga le fitu. Ia ua perform loa i o i le Tanoa Tusitala. Ioe. Nga la o lo o fai le o lo o perform ai. Ke manatua le va lea o lou uso o Lukanuu ma le tamai pitonuu lea o Lukanuu. Se soo ma solosolo. Masani lava ona matou savalivali mai i le auala i a matou koiga o si au faiaoga togia vaega. Sao. Ia ma si ona faletua o Leleiga i Leleiga. Ua Failangi foi la. Maliliu uma laua. Ia manatua le aiga lea o Leleiga i le lea. Maliliga i le itu lea. Aia i o fale. Ia o usu o ale o le o ka mai pikonuu lea. Ia ka mai pikonuu lea o Lukanuu. Uma loa sosoo loa ma solosolo. Ia lei pese nga le solo solo ta oka. Solo solo ta ai amana au lelei amanu lelei. Piko piko ke ua uma le waia. Ma ia a pe o ko kau whalelei ia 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 a le O waia muri. Pounga ia aia le agai aku le i ke manatua le pioga lea. Pioga. Ne o malunga aku i niu ia. Ka mala e whaigofia ko ulo mai pea. A ulo mai. Ma e ka kia mai o. O ko ngu voi lea. O ngu voi ni kai maunga. Ae vaai le itu lea. Ia ngoa maa ma le sau lea i Laulii ma Lukanuu solosolo. Pei au e koe vaai o Kukuila. E faapea uma foliga o Kukuila. E leai ni lauga kasi tele i lalo o lalo mai lava i le auvae mauga ia o le tamaiga kasi laitiiti ga ia sami loa. Pe ga uma la foliga o nuu ia i Laulii ma nuu ia o Solosolo, Lukanuu, Usoalii. Ia ka tamai mai le kamikami au e o se le auala. O lo kamikami se kaifau e sue sanga meaai o le aso aso Lulu. Manatua ia o le tatou YouTube channel o le DLA DLA ia po le Daily Life Adventures ia ia fia subscribe la ko le YouTube ia ae le uma le live aku i luga i le tatou Facebook. Vaai atu ngā manaia o le taatia mai lumaga o le sami. Ia. Beautiful. E aku mauga la le faasolo atu faapea. Kagofie mai kai sami. Ioe. Kaulia foi aku o i komo a vai mea nei. E leai se aloalo ko i ngā mea ia. Se whakisao a mai ana nganu i au kafo le kangaru. Ka mala ia. Tusa e koe loloko a o. Nanga e osa koe i lalo e pau sao loa i le moana. Ioe. Whai loa oe le malie. Kau fiololo ma le fulu sole. But so far o le a e māngaia le kau. E ia e folifoli mai ki mo ngā vevela la ki mai foi le la. But o le māngaia le kau le ue. Koe mālua ia Koe vaai atu nei tamaiti o koe manatua lea mo popo sa i vaitaimi ia, ioe. Amuia outou tou te le amu popo faapea. Ia e laiti la nei amoga ia amoga sa i vaitaimi ia. Ia e sa oo lau amo i le 100 popo. 50 popo i le isi itu, 50 popo i le isi itu. Ioe. Ia sa amo foi ako foi na lea o a o amo popo i tua i Vaipapu i Siga ma Nuu nei i ai ia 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 kausagi. Nuu ga sa toai malosi ai le matou amo popo. Ioe, toai pupuu ai a tama ma koko. Solosolo. Solosolo village le ale ua o i ai. Solosolo, kau loa Solosolo tou manatua le pese. Ua manatua le faatupese foi lea o ai foi si tama. O Mr. T. Mr. T. Lau lau papa la le Solosolo. Solosolo uta. Oi o le vai lea, le pe. Aulelei. Aulelei. Mata. Ioe. Maali, maali. Maali. Ma ma Ia o le o le fale fale o maali maali. Longa i uka i o. Mai falesa. Falesa. Ia. Oka. Falesa. Falesa Samoa Christian. Kana ia. Maua foi le aluga o ka fale auala tele. Whakau aluga. Lākou uma o lo aluga i le ali le kau so se aluga ia. Vai lo kua ua ki o oso le ua. Ia. Aki ngai. Whamalulu aku i lou leo o le fulu. Ioe. Ae manaia le togafai. Manaia le fai, manaia le pae lio ai le fai anga. Tele le au kākū i au fai. Ia manaia foi sia faletalimalo. Oi lelei. Ia ke vai aku le o O le galusina, teine o galusina. Te foi lelei ia. Ia, faletalimalo ka koe fai faalelei koe lipea a. Koe manaia. Ke iloa se faletalimalo ua roa ko. O le long time ka koe o mai. O le 14 tausaga talu mai ia le faatoa koe oo mai nei. Ia. I le itu lea. Ia po o le 20 foi tausaga. Ai aku, ai aku mauga ia. Ka. Sila sila mai. Ia pei ia o e uma loa solosolo so o sa lua faka ea. O solosolo o Ia Siupapa. Siupapa. Ia o solosolo o lea. O solosolo a lea. Siupapa lea. O. O le o le fale fale faifeau. Faafeagaiga. O le hall. Ia, le lalo i o. Mai tamaiti aoga ua amata ua mai. Ia. Kui mai le la. Māngaia ia. Au lenei ia o muu. Ua maafioaga. Leaga oo mai la ma le ka le ua oo atu i o ia kākou. Koe kiki a. Mai malae vaalele ia. Kiki a. Kua māngaia loa la. Maua kokalaki mai fafo. Aia. Ia. Ua fai a le tiute mātua ma matou foi o Nora le ngā ala ku nei ma le iu a. Le iu. Le ngā ka mo e nei ia pau o le ma mo foi kau whainga ia. E koe oso foi le la. Ia. O ia lo pula ia koe ia le fionga ia Whangokoe. Ia. Māngaia mai ia. E o ngai maumaga ia o ka whaala. Ai a. Sila sila mai. Sila sila ia. Ia, la makanga sule kai vai. Ia o amakanga sule kei kei mai le kai. Ia o whaalogoina foi ua amakanga sa savili. Savili ma sausinga malu. Oka. Ia o i aku whaalenga lea. Aku maunga ia solosolo. Pea la ka koe alu kukuila. Ia. Ua koe lo mu ia kai pe ia kukuila. Pea alu i lalo le le afo ai. Ka milo. Ka lo mai. Oh. foi Matavai. Agaia mai o le mai o. La puku. Ka mina mila ka mina mila ai mo ke valo vai. Ai a. Ie. Ngai le ongi. Ai fia ngofo kange mai ngo ongi i pe whai ava ia e mangakua. E mau a o e kere ioe. O ia sa o e luma whare le moanga. E kua whare le maunga. Ah. E lo le papa la e kua whare le maunga. O e kia e lunga. E ke whiwa e le e kere e ke la kua sa. E le whai ngai au ngā o. O kua i maa losi o. E whai wha masingo ngā whaungua le whai mai ia wale wai leo leo mungu a. Ioe. E le misi ange i mea o. E le asa. Ioe. Mo mea o o whango o nguu ia mo mea o. Ia e mite foi e le whaianga misi mengi o wha masingonga o whangua masuafo le ena taito. O i eva. Wa wa o le si mea lea pe ua ua whai ma kele o maka au po kako ni vai kau. Ioe. Ia o kako lau whangua o kako mea ko kingo mai le atua ia mangakua ia kau ki oa i le langi kau ki oa e kua mea uma. Ioe. A vai vai ke maaku whangua mea uma. Ia, e maangaia. A ia wha le li i mea uma wa le le kaimi. Ioe. Wa whai mai le le li. Ioe e saungia le ngofuanga mo tātou. O le ngofuanga lea. O le ngofuanga e whaavavau. Ioe. O saungia i le tua o i kākoa na whangau. Lau ke sanga umo e whaatuatua ma talitonu e te ile upu. Talia le upu. Talia le li e whai moa li whaola. Ia la tu mo na e sau le o le whaovau. Ia maangaia le kimonga. Ioe. E o le kele o le vai. Ia ngai le mwhanga le kele vai anga ako maunga. O Salelesi i. No o mai Salelesi. Salelesi. Welcome to Salelesi. Ia. Malo Salelesi. Ia. So aku ma salo whaka. E. Salelesi. O su o fusi e e pupu ngu. E e pupu. Ia. O pupu ngu mai o. Pupu e wa o ma Salelesi. E pe a pupu ngu salo whaka. O ia la uma mai Eva. O Salelesi ia le lo so mai salua whaka. Ia. I salua whaka la lea. Ia vai aku i ava e ko mai ia. O le langi ava o pai. Vai ki munga mai loa. Alo alo malie lo sa oka. E se mo styling o awala i ngei. E. E se styling o awala. Ai kele manga vai anga. O maunga mea. A whe mea le vai ai ka. Alo whaia. Uia, ai sau ma kimo. Le vai kasi fu i lea vai. Ai koe ma asi. O i lai fusi, o ke o fusi fea lea. Fusi sa lua whaka. O. Pe ui ese fusi, ese sa, fusi sa lua whaka. Le ai. Ai, mai maumanga. Ai, runga i. Whasa pele. Ia malo sa toko mai mo mai. O le anga ia ku i ula. Whawhekau ia ia le malanga Papatoetoe High School o lo i ngei New Zealand, i Samoa. O lua vaiaso. Ia. Ia, o lo agai atu pea, le ua uma aku fusi sa Luafaka. Le a le faasolosolo atu. Aua e uma loa kau, uma loa pei uma loa se Luafaka. Soo loa ma ma Lufilufi. Lufilufi. Asi lo lo. Ia. Oka, e fei auala. O maka sau le kimu langa lasu le kai. Ah. Ia Mai kia o mai e fo. Whakaripasi. Whakaripasi o si o sa papale. Ia. Ui, o sa o le o le kolisi la lea a fusi sa Luafaka. Ia I la le faiaoga ia. Ia nite. Mamao me sau ia. Ai, pa no mo ai le. Ka koe. Ia. Ai ka maiki. Paka solo ka maiki. Ia lau magai mai foi le kau oka. Lenei mai fuatua. Lau magai mo. Ala ki mo ale ese. Leaga la la sua le kai. Ma ese whare lea. Ese mo ka lea. Lea. Oka le au lelei. Pele. Ia. Alo, oh ia, Sharon le makamaka mai. Sharon. Alofa atu Sharon. Le wa anga melanga sa Luafaka. E le tua whaale mo ka wan ngai ka maiki. Sharon, wa ai le le supermarket ki lea, oka. Ia lei oi. Ia pia. Ia pia wai ngai ka mai shopping center i kua no kua. O whai ngofia mea uma. O anga le aonga sa whaka. Ka Telsio. Alo. Ia. Ia le tū lona anga lelei. Ia. Ngā. O whakimukimu, ai ka mai ki aonga i sa Luafaka. Tau mai. Tau mai. Mai. Malo mai. A mai. E lau alu ke kaele i ole. Lo agai atu o i Piula. Whakalea i leo mai o le anga papatoetoe o lo o i kuai i Aleipata. Yeah. O whaonga ni kaimi e. Mai o a mai. Alfae. Makamaka mai mai moa mai ai. E silasila mai e alu agai oi makamakaagi. Ai ma oka. Ai le e me kisi. Au lelei ia o kuangi. Le mai le. Ole. Ari kua sone. Ke mai wo le Western Union so. Yo Piula. E la o Piula. O Lufilufi. Ia. Lufilufi. Pasa ma mo Lufilufi. Ia o le paga le. Ma le pa au lelei lea le pea me kisi. Ia ngā o le paga Piula la ngā. Piula, sa. O ia Piula. Piula la lea. Piula pe Piu kokongu. Ai. Pea e kokongu. Ai no. Ki po ala langa Paulo le kailo. Isi. Isi au. Ka ku ko. Ah. Le ia le kongo. E le fesili. Ah. A fesili ia kou silasila mai. Au lelei ia kongo o le kolisi o Piula. Faleaoga. Ngala. Bisa dia si aoga. Wala open. Oi, e kokogi la i a. Malo lau susuga faafeagaiga. Ia, aumai lava e vaavaai mai le e ka'u lava e le i oo mai i e gama mai seki mai po ua oo mai le le aoga Papatoetoe High School le le o mai i e le kau mai na. O fea la i le i le le pū. Oi. Oi la koa. Malo le soifua. A o ina foi lau susuga le tausaga mulimuli. Malo lava. Se i le alo o le isi makaina na 11. 11? E foi loga alo i i loto ai u pe e sau mai i o i kaase. Ia. Ia. Oh, kalo. Pola i te feli. O lea kau vaai atu i foliga. O lea kau familia ki au. Le ma le tasele i o i Brisbane a. Ia o le o le auntie au ia ia ngaoa le Ngao ia, ngaoa ngao le ia. kou kou kinga le o kou grand. Le muli pola le a sionga a. A lea mea ngau whai lau kala. Anga pia le ike lau ke ike. Sa ale o pe anga ike pule ike a. Ia la ike o kingo ki a oi. A o mai o ai mai o le kama a. Ia wha ui ia o lea mai mai ma ma sa inga pu e aka a. Ia malo whai oi ma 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 lupe whaalele foi haku aiga le kula aiga i kako o le o se aiga ai. E fia la le le fia oi. E kona pele. Ia anga luka whakau. Ia. Ma ko mai mani malanga aka maiki. Aka maiki kau tete. Ia au ia ke ala mo sau ai nina. Ia paula lan me ala folo nga se lau 50 i paku. Ia ku lau kanga. Alo fale. Ia pu e mate. Ia le o. Ia malanga nephew. Ia ni ngai pu e le. Ia ava ko loa ko si kama. Ia. Ia me silu fai loa e mole. Ah. E whamungia le i lau. Ah ka. E kau ala i lau lau ka ala. Okay. Ia. Kampai. Ia, le vila. Ia kalofa ia. O ia le i o lang tausaga mulimuli. Si mea. O i sone, e sa'o ala le ike au ka kingo. Ala ke vaai aku le kū mai. O kua o foliga o o o le kama oi foi. 10, tasi. Faapea uia. Ia o le alo lea o ia pau o mea ua koe i le kaga 150 la ma se aoao ia. Ia po o sanga tausaga faai. Lo tausaga mulimuli ia Ia ka nga. sikama. Ma ia. Ma ngele le. E meu kala o faka sa. Oi. Ai lo. Oi lale. O silasila mai. Ia. Hole a le kolisi. Matagofie. Ia vai. Ia vai. Lea, matagofie mai le kou silasila. O piula. Ioe. Vaai oi ma le mo. Timo lalolagi. Ia. Ia. Ia o kai laila lo yo. Ia. Manaia ia a. Aulelei. Mai le pua gale. Silasila mai le pua. Mai. Aulelei le pua. Manaia le pua. Ah. Ai ai sau sei maua le pua i. Ai vale. O ila. Ua leva ona nofo ki Samoa. First time. Ia e le e le i omai lava e se asi mea. Sa kala koe i ngā ngā le pisi vale ai feau ma galuega ma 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 le faiga o faalavelave. Ae ae misi atoa ia a e maua se avanoa e mai ma ka mai ke kaele ai ma ka fao i e. Ae ua mai lalo o misi a. Oka. Kalo kusia ia i se whalolo no ano i. Se mangi ka miki ale ai lo. Ka ka ku mo mangi na ko ni apa ni. Wai. Ia. Silasila mai. O ka mo. A le pu. Ia, se mai la, e se mai se la. Mai ma ia fale la mai o. O mau ku le le ia fale ka e lalo i Paulo. Oka. Fale numera 2 la le. Ia le ua o mai ai. Ia. Pore, maanga i pele ku mai. Aua ia ka fia fusu. Ia. Malo, ia le Atua. Kou silasila mai ia. Kama ma le king ia. Ia le Atua. Julia Pua. Timo Lalo, Ia, Lalolagi. Ua oo mai i le pool. Ia, Sharon. Ia, Ai, ia le Sharon, Atua. Kama. Ia, Malo lava. ia maskini o kau mai. Ah. Mai. Ia. Le ua oo mai tamaiti i le piula. Ia, e faaaoga uma opportunities e le ua i ai ia alu moku loa i ai. Ah. Ae se i agai atu la i fafo. Ah. Ae kou silasila mai ia. Ah. Ia. O ka aulelei. O le fale numera 1 la lea. Le ua numera 2. O ka le matagofie. Le ua se kakaga e ngai ka le sami. Ia. Ia matagofie aso le ia si. A te. Ioe. Malo Joe, faitau, Jeremia. Ia, Kingi, Kingi o Yulia, malo Yulia. Sharon. Ia, le kau mai, le kau mai le aoga. Apa toe. Ia. Ngai foi le ai sa va ngai nga sau i fafo i faamolemole. Sa mama i fafo i ka share. Ia, au ngai me ka mai whakashare ngā hua. Wei, o ia ka malo, wei tu ka mala. Ia lo pole nge ia, wei, ia. Malo vai a setu. Kingi o Falaula, o Wila, o ia, kingi o le motu. Ha? Ea, mai malaka fangu vainga le. Pea mele oti faamolemole. E vai. E se kenya mako ai. O le lia solia a o ia. Ia le li. Ko le aulelei. Malo. Ia, o le agalelei o le Atua ua faigata aulia mai nei itula o le aso, ia. Lea ua amata ona agai mai foi nai nisi aiga, e i ai foi ona molimauina, ia, e manaia si nofoaga e. Ia, o ni foi o Trisha le ua maimoa mai. Malo Trisha. Malo soifua i lau afioga i le tamaitai e faauluulu ai ia le faalapotopotoga malosi o le poloketi a Brisbane. Malo le auai mai, alofa atu mo oe. Niulaiti, Angie, ia, Vaea Setu, malo. Malo Vaea. Ia, alo lava, o la e matagofie Samoa. O Samoa ia, ua i leai lava ma sina maa e tasi e laga foi nale, po o sina mea e paʻo. Ah, e leai ma se mea o gase. O Samoa lea e tumau lava lona matagofie. Aua ne i, aua ne i tatou vaai i luga o social media i le mea o tupu i luga o social media, ia ona faapea ai lea o tatou te fefefe e omai i Samoa, leai. Ia mai leoleo ma fetauiaga i le auala, ia faatalofa anga i leoleo, ia ma talitalie, ia. Ua koe se me ai se lako, i se lako fangu i novela la, ia. A o lo o manuia. Malo Trisha, ia. Ia, le ai aku ngai kai sami ia a ma ua lea la ia la se fai. E sau, e sau vai, Trisha, e sau vai mena ua fo. Ia. O le life ngi kau ke iai. O le fiafia. Na. Ua e leai se me e kele ka mau aiga kele le. A a fiafia happy life ah. And enjoy every moment of our life. Ah, because we never know. Ah. Ah. Maybe tomorrow or 2 more days and ah. Ia, o ka le koe vaai lea o le isi le isi. Ah. A o le avanoa, ioe, enjoy every moment of our life. We have to enjoy. Ah. Ia ua oo mai le taimi e alu le tagata ia. E alu lava ia e nonofo ai se toatele e faaauau le galuega. Ioe. Lea la e faafetai malo ia Trisha. Ioe, ioe. Na o le fia aulelei lava le mea lea i ai. Ai sa o te ni sa aulelei a se auntie. Ah. Cheers. Ia, sa ua uma ma ai o le faleaiga o le M&M. O le M&M takeaways, ia le manaia ia o le supo. Ia o le lako loaded fish, fries and fish. Oka, ua e manaia. Manatua o lo o tu ia le M&M i o le mea lea i le Freedom Rental i Kogafuafua. Ioe. O le pisinisi o lo o own lava e local. Daniel ma si ona faletua ia Kaumai. Mea mai. Mai cheki ia le poe ma le teine. Mai. Ai me ke manga avak sau mea lea. Ia Sina Alam, malo. Joe Faitau Ieremia. Ioe, o le fiafia sa'o lelei. Tatou vaai nei, sa au faalavelave, ia tai 2000, sa au faaipoipoga tai 3000, sau ia ia mau mea e fai, 2000, 3000, 5000. Ae a alu nei e, ae a alu nei e ke e fai sau taumafataga, ua e musu e alu se tupe tele e taumafa ai. Talofa Koni Lisa, ia alofa atu. Koni, malo, ia le Atua. Ia matou feiloai foi ananafi ma Pola Peme, ia o le foi o ua alii matua o si o matou aiga i le itu ia. Viia le Atua, feiloai foi ma Siuse ma ia Peme i tai le fale faamasino a. Ia matou te o atu e fai le le a foi le mea tau le lunch a le isi vaega ananafi. Ia e feiloai ma Pola Peme i tai, ia Pola Peme lea ua avea ma ulu. Ia ma alii matua o le matou aiga i le isi itu. Ia feiloai foi ma Mulipolaliki. Ia o Mulipolaliki o le toe o le ulutai o si o matou aiga. Ia koe kau koe kau po e tata matua o lo o i le taimi nei. Ia leaga ai foi leaga faafetai mo feiloai ma Mulipolaliki ia. E i foi koe se kiga o le aiga ona o le malaga a le maliu ma le oki ia. Ae leai lava se isi e fai loto. Aua o le lagi o lo tatou ola e a tatou te talofa mataniu lo le au moana kavika o i tege sao ia. Alofa atu ma oulua ia ua le maua se feiloaiga ua faatatope ai ia le le a foi ia le le mea lea sa fai i le tatou le a foi le Kaukoga. Kaukoga. Faakaukoga o le Malo fou. Ia, ua vevesi atu lava ua leai se feiloaiga. Ia alofa atu Koni Lisa. Tau mai le alofa atu. Mai alofa atu. Lau tigi pepelo le a oe. Ioe. Ae la ku alofa i le sala. Alofa i lau sala. Faasau atu KFC ma le McDonald faalua me sala ai. KFC le isi aso, McDonald le isi aso. Le kariala mukola mako. Le pepelo, kwa pepelo ka kaso le ia ka ngwa. Te o fa se ingo sau. Ia, o se kenge fo uena fo ia i le o i le o ka pō mau ai ma el kingo ia uena ia. No fa uena. No fa malonga le atua. O malo ale ia taua a pero amo o ia ia kama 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 osi kengi osi kengi ia ioe. Kengi ia lele o ia osi. Ioe. Aia. Kengi le o Mara ia o Danny Maauga o ia alofa aku. Alofa aku. Ioe. Oi kama ainga ka o kama mua la le kama ainga ka. Ioe. Ko ika mi ia. Amia, e sau te si Ia, e le se sau ika ka va. O o le le pu. Au no ka ka vale. Ia, ia se sa vale vale aku lai o le le pu. Ah. Ne ne. Mai pa holo. Ia. So kou silasila mai la le penina a. Ia. Nei ku yo. Lea. Vai. Ia, ia. E le mafai ia le ai u. Ke o le fo sisi ai. Ia nga ke o ka mai ku ai sisi kong se se fuala au ia. Ke ale o ngiva ngiva solo a pe ia le isumu nga le le nga ngiva i le ainga o le o le kolo a o le ava. Ia li foloko e ai le kolo. Ia mau ai loa le a le malae fogo i Vailele o malae o le Niniva. Ia, a le la ma savalivali aku i e faa silasila aku ai kou mamalu i le kako. Oi o o la le pula la kam. Oi, faapea au o o o. Ioe. Ia vai o le saina le pula malua. Mau mau ku ma fale fale kafao oi fale ke faamalu ai. Ai foi fale lea. Lea. Kumanga ia ngai manaia ia o le malu. Manaia ia o le malu. Ia la ka ma ai le manaia. Ia. Au ke le iloa pe Ia ke le kau ka pu e fo ya ka lo so me kam. Ia o ka o isi ka ne confidence. Ia o aku ngai kai o. O o ira o lalo la le o. A ke lo la o vai mai le fa pa pa te le au na. Pea i ke le vai le le mo nga. Makai. Ia ngo ila, o ila, ia o i lalo o a. La la ma. Ia, a so mai. Ia. Kau mai, sau ma au mai uma mea ngā ha ha. O kau mai. Mai mai. Sau ma au mai uma mea ngā. Sao le o la ua sao. Ua e alu vaku, ma vaku so uso ngā se i ka whao aku. Ia, ia, ka ka whaale ko hunga ki. Ka malo ai ngā ka. Ka malo ai ngā ka, o ka ma ka masa sa o hai vai kai mia. E le ka alo ase si ka mai ka malo ai ngā ka. Ia ku sa mau. Ia. Alo ai ngā ka ua le iloa ko upa i ia e pawan meo. Whaingkao o e o le isi ko ko au o Samoa. Ia. A o anga whai upo ku mua ia o e kui sa mau. Ia. Whakamaulolo. Ia. Kai a Jole mawhakamai ia Konilisa, Sina Alam, ia Trisha, New Light, Enchi, ia ngawa, ia. Ia. Ale baka ngofie le ngā, ia. E mauku, mangaia la au, awa. Mangaia, ia. Ko silasila mai la au. Ia, lifonga i le fale. I. Kaukangkanga ia ko ngā i o i kai o. Ia, la kou fo i lalo le pū. O i o lo o lo o live aku i le piula kei pū. O i le po o le po o le po o le vai le i piula le ka o le i leanga a leanga i kong a e alu ala i kong le vai ia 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 le lau ka ko vai aku o sau le pasi o Papatoetoe ke ia le pasi o Papatoetoe la aku lai o ia o ia pasi la Papatoetoe ko mai o le kau mai asia o i le pe ia le Papatoetoe. Ia ia. Ia o. Si vaaiga ngai i nguu. Ia me se foi o le o le pasi o ke le po se pasi o te toe po. E koe ke lo koe kiki ka mai ia. Ko ia i whai ngai mea kau ni mai kong i ngai suvania. Ang whai ngā. A se. Whai wha suvania. Ia ba. E ua mai kong i whale leo le. A se. Ia. Ia. Ia le fale foi e māngaia, māngaia ko le fale o ka fai e lakalaka e makamaka ko le pūtia ma ma fai ia ia ke unga a ka i unga le māngaia ko mo le vai. Ia, o le mea mo ia, e se le mālū ia. O le mālū ia se se o manga. Ia, o le mālū ia se se o manga i Piula. Ia, talofa Tricia. Mese Mataniu, ia le Sina Lam, o Connie Lisa, Malo, mafuta mai, Mataniu, ia, Viia le Atua, aemaise foi ia lau, ia Niu, Niu laitiiti, ia Angie, ia, malo. Ia, ia, isi malaga ia tau mai. Ia, ia, ko vaai atu i le itu lea, ia. Tau mai foi isi malaga ia. Ia. Mai, mai tamaiti e whakaū mai foi mai te pasi. Ia. Ia. Ka mai whapea o le pasi a Vincent. Ai loa e sepa. Se manga e manga kusoni. Se vaaiga atu i lalo o le ia. Ia. Ma sina vaai atu lava ia ia ke muse lai ki la o le puna. Se ma pia tātou aoga ia. Māia i lo o lo o mai ma lua. Tolu tolu ia. Me vengia mangoa ia. Ia whakaalofa foi ia koutou uma lava ngā whakapaunga i ngī aso. O si lolo timu sa, sina alam, ia koutou uma, ia. O i ngī o o i ngī le vai lea i Piula. Ioe, a e silafia le polisi i Piula, ia. O i ngā la lea o lo o lako i le lai. Ia le aoga Papatoetoe High School, ia o le whaakaele atu i kau mai. Ia, talofa foi ia Maaola o Pitaia, faalogo ai Iosefa. Ia aemaise foi o Ui, Ui, o matua atu se keiga o Ieni. Ia Seumago, ia na Asani, Seumago, ia faafetai mafuta mai. O vaai atu ia Seumago. Taimi o le faatautoga lea na nofo i mea samasama foi lea, aki atu o pasi fo faapea a ia i ka luma o le isi itu. Ia talofa Seumago, malo le mafuta mai. Viia le Atua i lona agalelei. Oi. Ia. Ko te aia. E wā, o le aso ia, ia le Atua. Ia, ka sa ka ka whare hono i pere. Tēnā e aku. Tū mai la. Ioi. Ia. E pei a fai se kofi i jo. Le pasi la le au malaga lea mai i. Oi. E pei se kofi. Oi. Tena se ka kofi. Malo soifua. O mo sau kofi. Oi. Sam, wala se ka kofi mas sam susu a. Eme se susu. Ia, a mo. Ia. A mo mo. Pai le kalaga ku maurua. Ioe. Ia aua popole. Malo lava le galue. O faletua foi o. Ioe. Vau faiga faaleagaga. Aua le sauni atu e le upu a le alii, ia malo le onosai. E le faigofie. E foi si aoao le luga i le le vaai atu. Ala ke o kilo ka. Ui o le kei o. Ae leaga o lona tuaa e taasega le i o lona otiga 11 a. O lou aiga, o lou aunty whaanga wa lako mākou. I Sarai, i Savaii, a. Sarai lua, o koe Sarai a. Leai Sarai lua, o Sakuiakua. Sakuiakua. Ngā lengo wha, ai whakale i o lona otiga ia 11 ia taase mai. O hau, o hau kusa. Mea ko ngā o vesina ko ke o kingo wha e kunga. O oi. O wha, ia pau alo se lau 50 i lau kaka, e pau kula lau kaka. Ia, ma. Ia. E, sau, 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 e kame. Ia, soifua ngā, ia pena. Ia, mo ke mai le, o au ke ngofo i o sau ngi whainga lua ia mako ainga le. Ia mai malanga pap toi toi le mai. Lai o kuai o whaasolo mai. Ia. Na. Ia. Ia. A lea whai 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 le maka koini. Whai nisi, a lea kaka o mai ni. Me lea la ngai pisi wha le whale ainga i sau lea ai kia ai ku me ka wha fia fia i. Tai la. Tai la lei, wha lele. Me sau vai me sau. So se mea ke whaia ua lava ngā. Ioe. O mea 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 mo me lei ai Iesu a whaatasi mai o file mu ka. Ha, asa. Ha. Ia. Ngā foʻi ia, ia. Ia ngā. Te kau mai lau puki. Ia. Me whaamalosi le. Ia. Ka wela lau sa kamalo le u kongo ni makakava. Oi ka kulisi whana. Nga, o ngā whaka ngā ngai faletua hoi. Ia foi ngai faletua ia. Ia le atu lona ngalei. Lona alofa i kākou ia. Ia. Oi ia, ia. Bye bye. Ia mafuka hoi ngai falekua ia. Ia, kua koe e. O ngi lo me lima ka makau le me fai lima ngā vale. Ta le agaga ia o i lākou foi o hao kauiga e sauni kala i le upu a le Alii. Ioe ia, avako e sia le 20 kālā ma laua. Ia, ia aemaise foi o le 10 kālā na ou avatu o lau sui o le o lau koko. Talofa molimau ola, tama sasao ia. Ia. Talofa i lau afioga, malo le soifua laulelei. Ioe. Tamaiti o le FAST. Ioe. Leai se isi mea ua kū le tatou faigamalo, viia le Atua. Ia, o tatou uma e tasi loa. Omai loa Samoa atoa e lagolago ma support, aua toe faitio, aua toe fai ni tala a si toeaina o Laaulialemalietoa la e sii mai, la e sii mai lava ia, totogi mai ia lana vaalele, totogi uma mea e nofo i o. Ioe. Faapena, ioe. La ua tau tusitusilima, ioe. Le toe aoga na tusitusilima ma toe fai tala, o tagata o le alii, ia, tulai loa le Malo, the government of the day, ia, o loa e lagolago ma support. Ioe, malo molimau ola, ia, o tasi lea tagata matautia, tulai mai foi le malosi o le taimi o luga ma lalo, ia, upu foi ma tala e feagai ai foi, ia, alu faasalalauga a Vaega Faaupufai, ia, lea ua alu alu lava suaga o le vaatele, ia lea ua to'a malie lava, ioe, lea le au peau, ia, Ua malo fai o le faiva. Ia, malo le tautua atunuu, malo le tautua Vaega Faaupufai. Ia, fai lea mo tatou pale, ae foi le viiga i le Atua. O Noma, Noma Black, ia King, King la lea o Noma Black, ioe. Ioe, King lea, o pi longa, ke le longa piko mangongo, koko mangongo. Ia, a o ia, o le first time o le representative ia Samoa i le i mea kau pool table. Kauvaga o mea kau kauvaga honga lea o piliaki. Ia o Noma, Noma Black. Ia, o ia le nga representinga Samoa for the first time ever. E i se piliaki faavao malo, ia malo, kaukua malo faaaoga kalegi taoto faasipa. Ia, o molimau ola, ia, alofa aku. Ioe, e po, alofa aku i lau afioga. Mailata Felise, oh, kama sasao, ka alofa le moega. Ia viia le Atua. Malo lava, lei faamanuia le Atua. Ia, aemaise foi o ia vai, vai le matou aiga ua nofo mai le isi itu fiafia i te au a. Ia, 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 ua nofo mai le isi itu pe le fiafia i te au, ia, ae lelei. Ia, faifai lava lelei. Ia, ia taumai, o Trisha, malo Trisha, o Silolo Timu, sa, ia alofa aku. Ke leo pe ke ua, ua slow ia le connection i le, ia e faamalulu atu ai ona o fai sina mamao mai i ae Trisha, e malo Nifo po Trisha. O John, o Vaesetu, Niulaititi, e vai. Ia, kaumai, kaumai ia le, le, fai mai si kaumai koe faasala, oe. Lau tofa misa. Mai, au ke pole o lau sala, au ke ala ku ma le aka o la vea le ngai mangao mai ai. Faatau papo. Ia, faatau o papo ai, ia. Malo, malo soifua laulelei. Ia le Atua, ia walo ia o ia sikoima kopa ukavika ia. Kopa ukavika foi le isi tagata tele lona sao ia Magogo. Tele foi le sao lenei tagata kopa u ia Magogo. Au lakapi o ko nuu ma so se mea vaalele. Au malaga. Ke iloa po o kopa u o le tagata muamua ave au malaga. Ua tele ai foi le au magogo ia i Niu Sila. Ma isi tagata isi nuu i Niu Sila ona i le gata au malaga, au, au fusu, au siva, ia au malaga na ave i Kapau Kavika, ia tele tele sao Kapau Kavika. I tagata o tele ai, ia tagata e nofo i Niu Sila. Lei foi ai ma Mulipola Lamese, ma le toatele lava. Ia lea foi si uso ia Mulipola Lamese, ia manatua ai foi ia na Kapau Kavika. Ia alofa atu Wayne, ia po o le susuga ia Mulipola Wayne Seau. Ia lea ua tu mai foi le sui a le afioga ia Leilua, ia malo, alofa atu. Manuia ia kaliga o feagai ma oe Mulipola ma si fanau, vaai atu ua ao ma le fanau a Wayne. A Mulipola Wayne e kapiaga, ioe. O le isi tolu, pe le isi lua tausaga o i luma ua le toe i se isi ese mai lau faaili ua faaili uma pese isi, kapiago, ioe, kapiago isi, kakikala isi, ioe. Manaia tila lau kaliga fanau a le susuga Mulipola Wayne. Ia ngai ou nisi, uma ia o makamaka mai ma mai alofa tele mo outou. Ioe. Ioe. Aua ne i avea le faiga palota mea tatou te feeseeseai ai. O le palota i ua uma. O le faiga palota foi ia, o le filifiliga saoloto o le tagata. Ae e le mafai ona aafia ai fua aiga ia ma Teresa, Teresa mai mai poki, mai kui poki. A fia fusu mai ka fusu. Ka fusu. Ia sao e Teresa o i Piula. Piula le ma ke ai. Teresa. Vai Piula. Ko te te sina. Ngai o lua. Ia mal mai mo mai a Piula. Ia. Lau kago e le. Ia. Piula lea, lea. E lei lava le silasila mai a Piula vae. O nei mea uma, a tau se tagata ua soo mai Samoa, vave soo ai Niu Sila, toe laku toe vave soo ai Ausetalia. O nifo, o Teresa. Ioe. E sao le mea la e fai e Teresa. O le mea, ia, la alu tupe i faalavelave alu mai si mea ae le o tafa. E lelei lava le soosoo uma mai o Vaipanoa e faatafao ai. Ia o titi a kau ma le aoga papatoetoe. Ai au, ke mai o Joshua la ka e le ko ni ko ka e. Ia, o tamaiti lea i le taimi nei, maua lava le avanoa o fale, e manaia ia o fale. O le mautu ia o fale, solid ia o fale. Ae silasila foi la i totonu o fale e fai. E solid lava fale. Mautu ia o fale. E faigata foi le matagi ona Ia, faafetai le maimoa mai, aemaise foi Wayne, o i uma lava taimi o fala, ia e tuapa uila, ia malo, mai tai ulu, ia. Ui, alofa atu vai, manuia feau ma galuega. Ioe. Agai lava se vale lau nguku e vale ulu. Ia malo la ia, au e fai au. Ia ua fale leo. Ioe. O lai mai mo mai ia malo Trisha. Ioe. Lau kenge la le lau kenge kumu yo lele. Trisha. Ui a ke o se yo ngā ngi ka oi. Ngā. O le fia ngā. E, ia wa e mea a whai a Teresa. E, alo whai. Ia alo silasila mai ngā, ia. E se le malua nei, nei nofoaga piula. E mai a i nofonofo ai, i aso atoa i, a. A pea o le afa le kolu e loka ai le faleoloa, a. Afa kolu loka. Māngai e koe ai ma lako, ma lako faleoloa e whaakau ai kofe, vai inu, mea. Ia, e maua ai le kofe, ia vai. Hot food. O le kofe lea, ia vai. O mea lea ka o le, o le combination o le coffee, o le foi combination o le cappuccino, mochaccino, wakafino, wakafino. Mochaccino, wakafino. O le combination, o le, o le, o le kofe lea mo piula. O le combination o le mochaccino, cappuccino, waterfino. Mochaccino. E le maua ia outou i Niu Sila ma atunuu o le lalolagi. Le kaikai. Le kaikai. Pea sa le kula. Kai Ioe. Le kaikai maua ia outou ia le combination ia. Combination e kai fia ingo ya le mako aiga. Vai vai. Ia. Cappuccino mochaccino. Ioe. Kai fia ingo ya le mako aiga i le i le kama lea. Koe manatua o le combination lea o le mochaccino, cappuccino, watercino. Manaia, ma e lima o ngai faletua sa faia le, ia. Ia au lelei a ngai faletua so le a. Ia lelei a whanau a le Atua maka fiafia. Maka fiafia ngai faletua ia, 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 ia. Faletua mai fafo. Ia, o nisi faletua e, e mai fafo. Ia. Silolo Timusa, ia malo le mafuta mai sina Alan. Ia, ia le Atua, o Trisha, ia, o kenge lea Trisha. Ia, o kama ia e, e le ka alo i sesi, ia, ke logo so mo foi Brisbane ia Trisha, a Trisha. Ia, my beautiful niece. Ia, ngā foi kenge o Koni Lisa, ia, mafuta mai, viia le Atua. Ia, kai. Mafuka mai nei kula le aso e viia le Atua i lona agalelei. Maua ai foi se faasiliga malosi. Ioe. O fai umega ka live sole. Oh. Ia, o le taumafai lava e ua boring foi le maimoa mai a. Ioe. A o lenei itula, ia, e uma koe live aku. Pe a taunuu mai ia le aoga a Papatoetoe. Ae ke iloa mo lenei taimi, ia, e faafetai atu ai, faatalofa atu ai so, e uma mai moa mai, ia, tatou toe fetau i le taimi e taunuu mai le aoga a Papatoetoe, ia ona toe faaauau atu lea o le tatou live. Ae mo le taimi nei, mai ia te au nei, ia, ma si a matou, ma si au pele le i autafa, o ai foi le igoa o lau pele? Oi, oi, si au pele autafa Falesea, Tupuola, o Tupuola lea o le sao faapito lea o, a, le i Tanugamanono, a, ia pe tau foi tua i le mea lea ia, Lotofaga, ioe, ia, ioe, o i ina le sau, ia o le isi ona pito, ia o Suaemalelagi i Leulumoega, ioe, aiga Suaemalelagi, ioe, ia, o faigata foi o le Tumua, a, ia, e i ai itula e faafetai atu ai, alofa tele atu mo outou uma lava, tatou toe feiloai i le taimi taunuu mai le aoga Papatoetoe. Love you all. God bless you all. Ia, fa soifua. Fa.